Annaasaqarneq qisuariaatsit nalinginnaasuupput, nakkaqqaneq nalinginnaasuuvoq, ulorianartuunngilaq, annernartuuvoq kisianni ajortuunngilaq. Taava sakkortuumik misigisaqarnerit nalinginnaapput qisuariaateqarluni. Kisianni psykologimik immaqa pisariaqalertarpoq, immaqa aamma ataaseq sinnerlugu sivisuallaamilluunniit sakkortuumik qisuariaatsit atuinnaavissimagaanni. Ingerlarsuunnaavilluni ajorsuaaginnaavilluni sivitsortumik. Taava tassuunartaatigut katsorsarneqarnissaq imaluunniit oqaloqateqarnissaq pisariaqalersinnaasarpoq. Kisianni eqqaarusuppara inuit tusaaneqaraangamik paasineqarlutik, naapinneqarlutik psykologisariaqanngilaq aamma taanna katsorsaaterujorujussuusoq immitsinnullu immaqa nalilersuinitsinni annikivallaartoortarpugut psykologinngikkaluarluta katsorsaasuunngikkaluarluta qanoq inummut tusarnaarutta naapitsigutta qiviarlugu naleqatigigaanni qanoq aamma taannannguarluni katsorsaataasinnaatigilersoq. Taamatut takorloorsuppara immaqa illit taamanikkut annaasaqaravit immaqa amigaatigilaarsimavit avatangiiseqarnissaq eqqartueqatigisinnaallusi, avatangiiseqarnissat taakkua samminerulaarlugit, paasineqarnerulaarlutik, eqitaarneqarnerulaarlutik taakkoqqissaat pillugit. Taava avatangiisit immaqa eqqumaffiginerulerutsigu nipangiinnarnatta taamannak samminerulerutsigu immaqa psykologisiunissamut aamma pisariaqartinneq annikilliumaarput.